Laki, popavi na lopu. Oni, da. Može. Nemo, jedinicom. Našom loptom. Ne, malo makni, samo vidimo ništa. Riksom na to, Thank you.
mislim da treba mjerati meč. Oh.
Yeah.
Laki. Ögüs. Ali. Laki. Abi. İki bitten o. Jakub, to jest tak! Daj im drugą loptę, Laki! Thank you.
mi svoj, male. Kom hit! Jag håller här. Vi går och kör. Vi ska ta med ball. Det är för lätt.